Mbuo maaih jienv dauh mbuo heuc mbuo nyei auv naaiv. Naaiv Tin-Hungh zien-zien nyei Tin-Hungh zeix daaih bun mbuo. Liuz heuc mbuo goux longx. Goux longx nyei jauv mbuo mangc taux hnangv wuov dorv biangh wuov mbuo mangc, zeiz m'sieqv dorn hnangv biangh. Se gorngv meih maaih hnamv bun ninh, se hnangv ndongc wuom wuov meih, meih oix zuqc maaih wuom an jienv ninh, liuz naaiv biangh ninh ziouc daaih nqoi. M'sieqv dorn nyei hnyouv ninh gauh qiemx zuqc hnamv. Se gorngv mbuo maaih hnamv bun ninh, ninh ziouc ziangh duqv lauh, yaac ziangh duqv nzueic bun mbuo. Se gorngv mbuo mv maaih hnamv bun ninh, ninh ziouc hnangv biangh nor ziouc nzieqc. Samx hnoi deix mv nzueic aqv, ninh yaac ziouc jienv mingh aqv, hnangv nor. Weic naaiv yiem mbuo yietc zungv benx maaih cai-doic nyei mienh ih muonz, se mbuo oix haiz nyei waac yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 13 zaang dorh mbuo haih taux hnamv. Yiem Ko^lin^to Sou 13 zaang naaic benx dongh wuov mbuo gorngv yuonc hnamv wuov zaang Ging-Sou nyei waac. Ninh cingx daaih duqv ninh hingh ninh nyei hnyouv liuz, ninh cingx daaih caux mbuo dorng jaa. Aeqv, yaac meih mbuo sieqv yaac fih hnangv m'sieqv dorn. Yie mbuo benx dorn nyei ziangh hoc wuov mv baac maaih ziex dauh daaih caux meih mbuo caangv, mv baac meih mbuo haih hingh. Meih mbuo haih hingh weic zuqc duqv meih mbuo nyei nqox longc naaiv, yiem mbuo maengc naaiv, meih mbuo hingh ganh dauh sieqv, aeqv, cingx daaih ih zanc cingx daaih duqv ninh daaih puix seix naaic. Naaiv Tin-Hungh nyei za'eix, Tin-Hungh gapv daaih. Yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 13 zaang da'4 yiemc ninh gorngv, se gorngv hnamv ziouc zoux duqv hnyouv ndaauv, yaac zoux longx bun mienh. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv mueic jieqv, maiv ceng-hlo, maiv zoux maux. Se gorngv mbuo hnamv naaic, dongh mv deix yiem cai-doix nyei jauv mbuo haih guangc duqv njiec nyei. Yiem mbuo cai-doix nyei jauv. Kuh mangc daaih naaiv, ndaangc daaih zoux nyungc zeiv baac. Daaih doix naaiv. Maaih nyungc wuov mv gaengh zorqv naaiv. Benx yie nyei auv, yaac laengz zingh meih siouc kouv yiem nyei maengc dongh maaih qangx jiex daaih yie zoux mv zuqc, maaih qangx baav yie zoux daaih zuqc qiex meih, yaac mv dorn meih nyei hnyouv. Tov meih guangc bun yie yiem ih hnoi mingh, yie oix benx meih nyei kuv nqox, dongh wuov yie haih zoux duqv nyei buonc. Yie hnamv meih. Naaiv ih hnoi se mbuo i hmuangv gengh horpc hnyouv haic nyei hnoi. Mv baac yaac laengz zingh gorngv bun zinh ndaangc mbuo nyei sieqv dorn hmien mv ndongc naaiv siqv nor, mbuo maiv haih daaih benx cai-doix. Mbuo gengh hnamv haic mbuo nyei auv, mv baac nzunc baav naaic maaih joux baav waac naaic oc, haih gorngv dorngc mbuo nyei auv yaac mbuo nyei auv yiem ih hnoi mingh mv dungx nongc mbuo nyei zuiz. Yaac wuov, yaac laengz zingh oc. Yie nyei auv-jueiv naaiv ninh yaac tongx nimc yie nyei dieh maac, yaac mv gorngv doqc yie nyei dieh maac. Mv baac yie naaic, ong-daa maa-diev naaic yie yaac mv gorngv doqc. Aeqv, ninh mbuo nguaaic jaa bung yie yaac hnamv fih hnangv. Yie mbuo, yie yaac laengz zingh nyei auv aqv. Yie nyei ong-daa maa-diev naaic yie yaac hnamv hnangv yie nyei domh mienh nor. Mangc gaax yienx gorngv baac. Wuov mangc gaax yienx gorngv baac. Deix maaic mbuo. Mbuo duqv nqox ziangh horngh mv dungx la'kuqv dieh maac nyei. Mbuo duqv mbuo nyei auv maaih lamh longc guai, mv dungx la'kuqv dieh maac nyei zingh. Yie se Deix buov siauv haic naaiv, meih buov siauv haic mv buatc. Buov siauv haic mv buatc mbuo. Deix ninh mbuo. Biangh hnamv nyei hnoi, ih hnoi naaiv se laengz zingh oc. Laengz zingh nyei auv, laengz zingh domh nauz mbuo, laengz zingh maa-diev mbuo. Ninh mbuo bun sieqv daaih longc ceix dorng jaa, maa-diev bun taux. Deix ninh mbuo gorngv ndaamc aqv. Ninh bingx jienv gorngv, gorngv gorngv hiuv, ninh mbuo bun biangh aqv, duqv bieqc naaiv oc. Zoux siepv aqv. Bun daaih gaax. Deix naaiv buov gauh buov. Yie laengz zingh meih duqv daaih zoux nyei auv weic zuqc meih yaac zoux nyei domh mienh, zoux nyei maa yaac zoux nyei die weic zuqc yie yaac maiv maa maiv die, zanc norm ziangh hoc meih yaac maiv maa, meih maa yaac mv nyei naaiv. Laengz zingh meih camv. Deix lorh nzunc, haaix yaac bun daaih. Mbuo i lorz biaa mbuo, mbuo se benx nyei kuv cai kuv doix, maaih ziangh hoc yie gorngv dorngc, maaih gorngv dorngc nyei zuiz. Taux yie ndaangc, yie gorngv Janx waac oc. Happy Valentine's Day. This is my heart for you. Thank you for being compassionate, considerate, riding this rocky road with me, and be with me until now. And hope we have a long way to go. Yie gauh buonv loh. Yie buonv taux meih loh. Laengz zingh meih, mienh daaih caux yie yiem, hnangv se naaiv yie mbuo yiem mba'nziu nor. Mbuo nyei sieqv dorn aengx mbuo yiem. Daaih nzunc naaic mbuo loh. Ga'sie meih yiem nyei, mbuo longc duqv 26 hnyangx, yie zungv mv baac zoux nyungc naaiv laaix jienv doic yienc mbuo. Ninh mbuo caux mbuo yangh loz jauv wuov meih hiuv nyei, mbuo gorngv waac ninh mbuo gorngv hnangv juv hapv dangx hlaang nor. Yie yaac laaic duqv ninh mbuo hngongx gorngv cuotv cingx tor jienv jiex naaic mbuo la'gengh zien hnamv. Nyanc nor zuqc taux ndau gorn-nzengc. Zoux doic gorngv mbuo. Yie laengz zingh ninh nyei oc, nduov wuov, taux yie mbuo maiv domh mienh mv baac yie mbuo maaih Tin-Hungh nyei. Liuz, yie korv-lienh ninh nyei mv baac weic zuqc yie maaih guaax daaih hnangv zoux gong, ninh ganh zoux gong hnangv, yie haih tengx ninh mv baac ninh zuqc hnyouv ndaauv nyei nduov wuov. Yie mbuo lomh nzoih nduov mv kaux gorngv maaih coc yie mbuo a'hneiv nyei, maaih coc yie mbuo kouv nyei mv baac yie mbuo nduov wuov gorngv bungx hnyouv Tin-Hungh nor mv baac hnamv daaih maaih nor wuov Tin-Hungh bun mbuo maaih jauv cen oc. Liuz ninh mv zuqc ba'laqc nduov wuov, yie mv zuqc ba'laqc nduov wuov, dorn deix jauv daaih haiz kuh hnyouv haic nduov wuov, zuqc nduov wuov bun deix mbuo nyei hnyouv daaih maaih deix njien-youh oc. Baengh orn deix, mbuo se deix mbuo hmuangv doic se daaih duqv yietc zungv baengh orn. Lomh, bun deix gaax. Bun deix gaax, gorngv mbuo. Ok. Mbuo loh. Deix loh, nyaam mbuo loh. Naaiv ninh yie hnamv bun yie naaic. Mbuo naaic hnangv. Hnangv nor. Nziex, nduov youz oix maaih qam jienv ninh hnamv daaih. Faah nziex mbuo ni gorngv fai? Mv buatc aqv, mv buatc. Mbuo nyanc wuov. Baac yie nyanc wuov oc. Maaih deix ninh mbuo bun ndaangc aqv, mv ziux mv buatc aqv. Mv duqv ziux ninh mbuo. Mv duqv ziux ninh mbuo. Yie mv maaih hnyouv, yie bun norm mba'nziu meih. Meih zuqc kouv uix hnangv doic, Tin-Hungh caux meih yiem. Mba'nziu deix nor hnangv buo liuz mv maaih saah? Norm hnangv ninh bui zoux. O.